this praise. You deserve it all. You deserve it all. When I see your face, I wish I'd given more away. So don't let me waste a trial. Don't let me miss the chance to praise. Come on. 'Cause when I see your face, I wish I'd given more away. So don't let me waste a trial. Don't let me miss the chance to praise. 'Cause when I see your face, I wish I'd given more away. So don't let me waste a trial. Don't let me miss the chance to praise, to praise. 'Cause when I see your face, I wish I'd given more away. So don't let me waste a trial. Don't let me miss the chance to praise. So we give you the highest praise. You deserve it all. You deserve it all. We give you the highest praise. 'Cause you deserve it all. You deserve it all. We give you the highest praise. You deserve it all. Yeah, you deserve it all. And we give you the highest praise. 'Cause you deserve it all. You deserve it all. Legliz, bonzour e zwaye Nwel a tou enn sakenn. Nwel, se le zour kot la nou selebre Lesegner, so nesans, so veni. Nou kone ki li deza a la drwat de Die, li mor, li resisite. Me neanmwin, nou pans a seki Lesegner inn akord nou an se zour. E li dir nou koumsa ki le zour de sa nesans, finn ena bann maz ki finn vinn ver li e finn aport de kado. E se matin, mo krwar de tou nou leker, nou kapav loue e ador Bondie pou se kado, pou Zezi ki li finn akord nou. Les nou loue e ador li de tou nou leker. Amen. I love you, Lord, for your mercy never failed me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. I love you, Lord, for your mercy never failed me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I love your voice. Your voice. You have led me through the fire, darkest night. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. I have lived in the goodness of God. Yeah. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. Every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Yeah, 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 yeah. All my life you have been faithful. Oh, oh. All my life you have been so, so good. Every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Yeah, your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. Yeah. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. Oh, all my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. Every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Oh, all my life you have been faithful. Yeah. All my life you have been so, so good. Every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. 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 Oh, your goodness. Tan lontan mo'nn marse, bann miray pankor tonbe. Zame to finn abandonn mwa. Kone tou pe sanze, parski nou gagn laviktwar. Zame to finn abandonn mwa. To promes li vre e to fidelite zame pou sanze. Mo dan to lame, mo konfians li an twa, zame to'nn deles mwa. Lanwit pa pou kontigne, to parol pou akonpli. Mo leker pou sant to bann louanz. Zezi, to tou pou mwa. Gard mwa dan to lamour. Mo leker pou sant to bann louanz. Hey. To promes li vre e to fidelite zame pou sanze. Mo dan to lame, mo konfians li an twa, zame to'nn deles mwa. To promes li vre e to fidelite zame pou sanze. Mo dan to lame, mo konfians li an twa, zame to'nn deles mwa. Non, zame. Oh, oh, Wi, mo'nn trouv twa, to'nn pous bann montagn, e wi, mo krwar ki to pou fer li ankor, to fer sime kot pena sime, e wi, mo krwar ki to pou fer li ankor. Wi, mo'nn trouv twa, to'nn pous bann montagn, e wi, mo krwar ki to pou fer li ankor, to fer sime kot pena sime, e wi, mo krwar ki to pou fer li ankor. Ki to pou fer li ankor. To promes li vre e to fidelite zame pou sanze. Dan to lame, mo konfians li an twa, zame to'nn deles mwa. To promes li vre e to fidelite zame pou sanze. Mo dan to lame, mo konfians li an twa, zame to'nn deles mwa. zame mo pou bliye ki zame to'nn deles mwa. Zame mo pou bliye ki zame to'nn deles mwa. I've tried so hard to see it. Took me so long to believe it, that you choose someone like me to carry your victory. Perfection could never earn it. You give what we don't deserve it. You take the broken things and raise them to glory. You are my champion. Giants fall when you stand undefeated. Every battle you've won, I am who you say I am. You crown me with confidence. I am seated in the heavenly place, undefeated, with the one who has conquered it all. Now I can finally see it. You're teaching me how to receive it. So let all the striving cease. And this is my victory. You are my champion. And giants fall when you stand undefeated. Every battle you've won, I am who you say I am. You crown me with confidence. I am seated in the heavenly place, undefeated, with the one who has conquered. You are my champion. And giants fall when you stand undefeated. Every battle you've won, I am who you say I am. You crown me with confidence. I am seated in the heavenly place, undefeated, Giants fall when you stand undefeated. Every battle you've won. I am who you say I am. You crown me with confidence. I am seated in the heavenly place, undefeated by the power, by the power of your name. I am seated in the heavenly place, undefeated by the power, by the power of your name. I am seated in the heavenly place, undefeated, with the one who has conquered it all. Kan nou pans Nwel, nou pans laveni e lanesans de Zezi, nou toultan finn et ankouraze, e sirtou kan la nou lir se pasaz dan Matie, e kot nou trouv bann maz finn amenn tout sort de kado ver Zezi. Mo kone ki li toutafe normal, lozik ki nou ena sa tandans la pou amenn nou osi kado ver Lesegner, me san voulwar dir otreman, me mo panse ena kelke soz de revelasion ki li gran tan ki nou kapav sezi li e viv li. Nwel, wi, se lanesans de Zezi, me Nwel, par noumem, li inposib pou nou kapav vinn enn kado o Segner, si se ne ki kan la nou aksepte li kom kado. A se moman la, nou vinn enn kado pou Lesegner. Parski dayer, laparol de Die dir nou koumsa ki li finn mor e li finn gagn boukou de frer. Li finn mor e li finn ena kom eritaz nou so bann sin. E se matin, les ki nou kapav zwir de sa kado ki Lesegner inn akord nou, Zezi, e ki nou pena pou apologize, nou pena pou esey koumsi pou donn bann rezon, me rezon ki deryer se kado, se lamour de Die pou nou. Lesegner, li finn telman kontan nou, e se matin, realize ki to eme, realize ki to eme d'enn fason inkondisionel par ton Die, par ton Kreater, e rezwir dan sela. Le pli gran kado, ebien, de Nwel, nou kone, se ki nou finn gagn enn Sover ki Bondie inn akord nou pou delivre nou de nou pese. Nou osi finn gagn enn kado an la personn de Zezi antan ki Redanpter. E antan ki Redanpter, li finn vini pou reabilit nou dan sa stil de vi, kot la nou et fer a limaz de Die selon Zenez 1:26. Nou osi, an Zezi, resevwar le kado de, ebien, Kris resisite, me pa selman resisite, me li viv an nou, e se li ki fortifie nou pou nou kapav grandi e atenn osi so limaz. Nou osi resevwar an la personn de Zezi, se gran pret ki konpletman li, laparol de Die dir nou koumsa, ki Kris, etan done ki li finn soufer, li vinn o sekour de nou bann infirmite kom gran pret. Nou resevwar se kado de gran pret kom selwi ki pe intersed an tou tan pour chacun de nous. E nou kone kom gran pret, li finn et tante à tous égards, san ki li fayir. E laparol de Die dir nou koumsa ki mintnan li fortifie nou pou nou kapav viv kouma li lor later, exkiz mwa. Me nou kone osi ki dan nou lapriyer, ki nou dir, e que ton royaume vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme c'est dans le ciel. E sa lapriyer la, seki Bondie, li reponn a sa lapriyer la en nous établissant lor later pou kapav manifeste, ebien, Zezi. Li finn osi kre sa plas vreman intim ki nou ena avek li la. E osi, nou kapav dir ki Zezi, se limem, antan ke kado, laport a sa angazman personel ki nou ena vizavi de nou Kreater. E pep de Die, nou pa tousel dan tou sela. Laparol de Die dir nou koumsa, nou ansien natir, li finn krisifie avek Kris. E nou finn mor, non selman mor kom li, me nou finn mor avek li. Nou finn resisite ansam avek li e ki nou asiz a la drwat de Die an li. E se matin, kel merveye kado ki nou ena dan Lesegner. Se limem not om nouvo, e nou kone ki Kris an nou, nou resevwar sa relasion, e kot la, nou kone ki nou dan enn aprantisaz apartir de enn relasion. Sa aprantisaz la, li pe et fer apartir de nou lintimite, de nou relasion avek Lesegner. Se koumsa ki nou pe grandi. Kris an nou, ebien, se osi, nou kapav dir ki, vwala, se enn krwasans, se, ebien, enn devlopman kontiniel. Kot la, Kris an nou, seki nou kapav pratik laverite ki Kris finn montre nou, inn ansegn nou, e kot la, nou stil de vi, seki nou an relasion avek li. Zezi, se le kado ki Leper finn akord nou, e kot la, nou realize ki mintnan nou dan set filiasion, nou so garson e li nou papa. Dan tou seki mo pe enimere la, dan tou seki mo pe dir, seki le Saint-Esprit de Dieu, se enn parti tre, tre gran dan nou prosesis de restorasion ki Die pe opere an nou. Le Saint-Esprit, laparol de Die dir nou koumsa, se limem nou konsolater, se limem ki pe ekip nou, ki pe donn nou training, pe form nou, e se le Saint-Esprit ki travay an partenarya avek Zezi pou kapav batir e pou kapav afirm e pou kapav konekte nou avek le Kreater ki osi a lev odedan de nou. E li pe fer tou sela pou son bon plezir. Dan se kado, nou an relasion e nou an kominion avek seki nou apel, ebien, the Godhead, setadir Latrinite. Nou pe eksperimant lavi eternel dan so bote, dan so pwisans e osi dan so plenitid. Fode pa ki nou oubliye sa. Se plenitid de lavi ki Bondie inn met an nou. Kel kado! An se zour de Nwel, nou rapel nou ki tou seki nou panse konsernan Die, se lapanse ki vreman tre inportan, e kot la nou kone ki sa panse ki nou fer lor Bondie, se pa enn kestion ki nou fer panse lor Bondie, me Bondie inn fini revel limem atraver so parol. E li inportan ki panse ki nou fer lor li, li pou ena enn linpak lor nou lavi. Filipien dir nou koumsa, ke tout ce qui est bon, digne d'approbation et vertueux, ainsi de suite, soit l'objet de nos pensées. E nou ariv dekouver ki se Die e so parol ki vertueuse et sur laquelle nou bizin, ebien, focus nou panse. Zot kone, e kan nou lir laparol de Die, nou al dekouver ki Bondie, li pou et pou nou seki, pe inport seki, ebien, dan enn fason de parle, nou ete, ou kouma, kelkepar, nou bann konportman avek so bann fay, li pa pou inflians seki Bondie ete pou nou. E se seki so parol deklare. So karakter, setadir, les nou pran amour, bonte, mizerikord, se lafason ki Bondie li pou mars avek nou e seki li pou exerse vizavi de nou. E nou konpran osi ki nou pou konn laverite e laverite pou afransi nou, pou rann nou lib, nou pou konn se verite ki e laparol de Die. E nou kone ki so zistis, se seki mintenir nou pou kapav debout devan li. Se pa nou zistis, e tousala, li ranferme an so kado, an lapersonn de Zezi pou nou. E li pou viv an nou kouma? Par so prezans. E li pa sanze. Pena ni sanzman, ni ombre de variation auprès de Dieu. Die pa pou sanze vizavi de nou. Se so natir, e osi ki nou konpran ke dan nou lapros vizavi de li, seki nou pa pe aprose, koumadir, pe koumans enn relasion sak zour. Nou rant dan enn relasion ki vivan e nou, nou bizin persevere ladan. E nou kone osi ki dan sa relasion la, seki Bondie, li pe fer nou vinn kouma li. Waw, tous ces cadeaux sont à nous. Tous ces cadeaux en la personne de Jésus, c'est pour nous, c'est pour toi, c'est pour moi. Laparol de Die dir nou koumsa ki Die zame li sanze. Die, li demeure toujours le même. Ebre 13:8. Zot kone ki Ebre 13:8 dir nou koumsa, nou konn li par ker, me les nou les sela inflians nou. Etan done ki Die est toujours le même, hier, aujourd'hui, éternellement. Zame to pou reveye lematin kot la Bondie inn sanze. Zame to pou kapav reveye e kot la Bondie inn sanz mood. Non, Bondie, li demeure touzour parey. E sa pous nou pou kapav ena enn konfians extraordiner. Realize seki Ezai 54:10 dir. Nou touzour pe parl de ce cadeau. Quand les montagnes s'éloigneraient, quand les collines chancelleraient, mon amour ne s'éloignera point de toi, et mon alliance de paix ne chancellerait point, dit l'Éternel, qui a compassion de toi. Les definision ki nou lir dan Ezai 54:10, li touzour la e nou touzour pe refer a sela. Matie 28:20 osi dir nou ki, ebien, li pou avek nou toulezour, ziska lafin dimond. Et voici, je suis avec vous tous, avec vous plutôt, tous les jours, jusqu'à la fin du monde. Nombre, le chapitre 23, verset 19, dir nou koumsa ki Dieu n'est point un homme pour mentir, ni un homme pour se repentir. Ce qu'il a dit, ne le fera-t-il pas ? Ce qu'il a déclaré, ne l'exécutera-t-il pas ? Zak dir nou koumsa, que toute grâce excellente et tout don parfait descendent d'en haut du Père des lumières, chez lequel il n'y a ni changement, ni ombre de variation. Alor, Lekritir, li kler, Dieu ne change pas. Tou seki nou pe dekrir se matin, seki Bondie, li absoli. Tou seki nou pe dir, Dieu est amour, se absoli. Tou seki nou finn refer nou, kouma li port laparol de Die, portre nou, ebien, Lesegner, se bann absoli. E kan nou kone seki, ebien, Bondie, li ete, setadir, an dot mo, nou pe dir ki Bondie, li pa sanze, se vreman extraordiner, parski kifer? Seki nou kone konsernan, ebien, lanatir de Die, li pou amenn nou pou devlop enn konfians vreman ferm dan Lesegner. Seki nou bizin konsian ki Bondie, li absoli dan tou seki nou finn fek dekrir. E nou kone osi ki dan tou seki nou finn lir, se bann lakle dan laspe de notre Dieu. Kan nou konpran ki Bondie, li absoli, Bondie pa sanze, ofer sa mo absoli la, li ve dir ki li absoli e li indepandan de tou, ebien, otre soz. Pena rapor avek otre soz ki kapav inflians absoli. Absoli, li res absoli. Die, li premie e li odesi de tou. Nou pou trouve taler kouma Die est plus grand. Die, li enn personn ki kapav, nou kapav, li dign de notre confiance e nou bizin fer li konfians. Kan nou pe parl de absoli, seki so parol, nou pe dir, li enn afirmasion de bann verite ki kapav et, ebien, nou kapav fer konfians a sa bann verite la. Nou kone ki, kan nou pe dir absoli, seki nou pe dir, Bondie, li pa limite, e ki li pa limite osi dan so lintegrite. Li enn Die parfe, li enn Die pir, li enn Die ki inkondisionelman infayib, li pa anbigi, li enn Die souverin, e li enn Die san ekivok, e nou kone ki li kategorik e li pa sanze. Mo atann ki tou se absoli de Die, ebien, li elev nou konfians davantaz an li. E nou, nou bizin aprann dan nou relasion avek li, viv, ebien, dan les absolus de notre Dieu. Nou, mo atann ki nou pe aprann, e nou pe aprann vinn kouma Lesegner. Me dan sa prosesis, dan sa aprantisaz la, nou ariv dekouver ki kouma parfwa nou ete, nou sanze. Me mo kone ki nou lor enn semin ki pe amenn nou pou vinn kouma notre Dieu. Lesoz ki Bondie dir konsernan limem, li vreman inportan pou nou. E se sur se soz ki nou bizin, ebien, focus, nou bizin demer lor la. E kan mo pe dir nou bizin demer lor la, se pa pou nanye ki Zezi dir dan Zan le sapit 15, "Si vous demeurez dans ma parole." E nou kone ki nou bizin demer dan laparol de Die. Bondie, nou pa kapav, dan enn fason de parle, kouma nou dir an kreol, bouz li, parski li ferm, etabli sur son trone e sur seki li finn dir. E nou kone ki nou pa kapav bouz li, mem evennman pa kapav bouz li e pa kapav sanz li. Bondie, li dir tou sela a enn pwin kot la, e li dir nou koumsa dan Ebre, le sapit 13, verse, le sapit 6 plito, o verse 13 e 18, ki li kikenn ki, les nou lir seki li dir. Vwasi seki li dir, li dir koumsa ki dan le verse 13, lorsque Dieu fit la promesse à Abraham, ne pouvant jurer par un plus grand que lui, il jura par lui-même. E dan verse 18, li dir koumsa ki, e nou lir apartir verse 17, li dir, c'est pourquoi Dieu, voulant montrer avec plus d'évidence aux héritiers de la promesse, c'est-à-dire nous, nous sommes héritiers de la promesse. E azordi, nou pe parl de se kado Zezi. E li dir nou koumsa ki, c'est pourquoi Dieu, voulant montrer avec plus d'évidence aux héritiers de la promesse l'immuabilité de sa résolution, intervint par un serment, afin que par deux choses immuables, dans lesquelles il est impossible que Dieu mente, nous trouvions un puissant encouragement, nous dont le seul refuge a été de saisir l'espérance qui nous a été, eh bien, qui nous était proposée. Extra. Dir enn gran amen a sela. Konfians bizin fonde sur seki nou pe dir la, labsoli konsernan lanatir de Die. Konfians e lafwa, toulede zot bizin seki nou apel, ebien, absoli. Lafwa, li batir lor lezabsoli de Die, lor lamazeste de Die, lor lasouvernte e lapwisans di Segner. E nou kone ki nou fer Bondie konfians. Se kar la nou pe dir, Segner, nou lafwa, nou konfians, li dan seki to dekrir, dan seki to dir vizavi de nou. Nou ena lafwa dan sela. Nou ena lafwa ki li kapav e osi li pou fer li pou nou. Souvan, nou tann bann dimoun dir ki, e mem dan laparol de Die, li parl nou d'enn evennman kot enn papa ti vini ver Zezi e so garson ti posede e demon ti pe zet li dan dife. E la kot papa la dir a Zezi, "Si to kapav." Alor, nou tann boukou dimoun ki dir, "Ebien, mo krwar dan Bondie, me ki Bondie geri. Me mo pa kone sipa li dezir geri mwa." Le Psaume 103, pourtan li kler, li dir koumsa ki Dieu, il est l'Éternel qui nous guérit. Ezai 53, li kler, li dir nou le pri ki Zezi inn peye pou nou gerizon. Lafwa, li mars e li vinn efikas par lamour. E lamour, se samem lesans de, ebien, nou konfians. Proverb 3, 5 à 6, li dir, "Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ta sagesse. Reconnais-le dans toutes tes voies et il aplanira tes sentiers. Eski Bondie dezir li pou nou, tou seki nou lir dan laparol de Die? Bel e bien sir, se etabli, se kategorik, Die dezir li pou nou. Efezien 3:20, li dir nou koumsa, à celui qui peut faire par la puissance qui agit en nous infiniment au-delà de tout ce que nous demandons ou pensons, ebien, les mwa dir zot ki Efezien 3:20, se pou nou, e lapwisans li anrasine dan lezabsoli di Segner e dan so natir. Kan enn verse ki mo tre kontan dan laparol de Die, se osi Zeremi 29:11. Kot la, Lesegner, li kler, li dir ki li konn bann plan ki li ena pou nou. Nou regard sa semenn dernie, li ena bann plan pou nou, bann plan de boner e non de maler. Li ena enn fitir. Nou landime, ebien, li asire, nou ena enn fitir an li. E kan nou pans a sela, kan nou pans, nou medit lor lezabsoli de Die, sela li amenn enn kalm. Nou vreman, nou settle down, nou bann dimoun ki, ebien, ena sa repo la, ebien, an nou. Kifer? Parski nou kone ke lezabsoli de Die, se lintansion reel di Segner. Kan nou fer konfians dan set natir de Die ki pa sanze, koumadir, nou zet nou lank dan Lesegner e nou bizin zet nou lank dan sezabsoli. E nou kone ki par so bonte, nou kapav fer fas a tou siklonn ki kapav vini dan nou lavi. Nou kone ki kan la nou repoz lor so bonte ki akonpagn nou toulezour de nou lavi, ebien, ninport kwa vinn lor nou sime, nou pou touzour pre a afronte. Nou kone ki, zot kone Bondie, li enn Die integ, li enn Die ki onet, li enn Die ki, ebien, mizerikordie. Li selwi ki kree e ki vreman kree set zwa e set konfians etonant dan nou lavi. Mo toultan kontan repet sela pou dir ki Bondie li kreater e li res kreater. E si zame ena kiksoz, si mo dir bien, si zame ena kiksoz bizin kree pou ki, ebien, so absoli li manifeste li dan nou lavi, li pou fer li, pep de Die. Pena a sortir de la. Ne soyez pas, ebien, étonnés ou fode pa ki nou inkredil. Nou bizin krwar dan sezabsoli. Nou parl de absoli, nou parl Bondie ki pa sanze, nou parl, ebien, so kado, e mo anvi ki les nou get seki Lekritir dir nou konsernan bann garanti. Konsernan, ebien, set garanti ki Die avek nou e ki mem dan so bann bi, dan so bann obzektif, ebien, di fitir, la, dan leprezan, li avek nou. E dan sa fitir ki li'nn donn nou la, e ki ena bann prosesis, bann seminnman, konpran ki li pa pou abandonn nou, li pa pou deles nou. Sa, se enn garanti. Nou ena sa garanti la, e nou kapav avanse avek set garanti. E li dir koumsa ki mon juste vivra par la foi. Konpran kan li dir sela, se ki anmemtan li pe rapel nou de lamour de son alians. Nou finn fek lir, ebien, ki mem vizavi de so lalians, li pou vey lor la pou akonplir so lalians a nou legar. E Nou lir li, nou dir, Matie 11 dir koumsa, zame li pou abandonn nou, zame li pou deles nou. Zot kone, nou tann sa koze la, relax, relax. Me les mwa dir twa se matin ki to ena tou rezon pou et relax. Koman ne pa et relax dan les attributs de Dieu? E mo kone ki, kan mo ve dir relax, se ki mo vinn dan enn postir de repo vizavi tou kitsoz. Mem kan sirkonstans la li paret pe depas mwa, me mo relax dan mon Die e dan garanti ki li donn mwa. E kan nou dan le repo, kan nou relax, les mwa dir zot ki sa, li pou kre ankor davantaz de konfians dan sa partenarya, dan sa relasion dan lakel nou ete e ki finn etabli par Zezi, ebien, anver notre Dieu, notre Créateur. Zezi, li kapav vinn, ebien, les mo dir sa, mo trouv sa vreman fasinan. Zezi, li'nn vinn kouma nou, avan ki li demann nou vinn kouma li. Mo redir sa. Zezi inn vinn kouma nou lor lakrwa avan ki li demann nou vinn kouma li. Waw! Li'nn devans nou dan tou kitsoz. E se matin, nou kapav vinn kouma li, parski, ebien, li finn sibstitie limem a nou plas lor lakrwa. E tou sa, nou pe parl de Zezi, sa kado ki Bondie inn donn nou la. Zezi dir sesi. Li dir enn kitsoz, e mo pou terminn avek sa. Se ke li dir, "Prenez mon joug sur vous", e kone ki Zezi, kan li pe dir pran so zoug, se ki li pa dir, an dot mo, ki pran zoug la nou tousel. Li dir, pran mo zoug, me selman li kotakot avek nou. E konpran kan li dir, "Venez à moi, vous tous qui êtes chargés et fatigués." Tou seki e fardo pou nou, Zezi dir koumsa, vini e akord li sa. Donn li sa. Epi, kan nou, nou sorti de la, nou ena enn sanzman. Seki, mintnan, seki ti fardo, seki ti vreman enn sarz lor nou, enn pwa lor nou. Mintnan, kan nou sorti, nou sorti avek enn kikenn, setadir le Fils de Dieu, nou Redanmter, ki avek nou, ki kot a kot avek nou, e soudin, tou nou fardo, tou nou zoug finn vinn leze e eze. Nou nepli, ebien, sou bann pwa ki pou ekraz nou. E konn enn kiksoz, se ki Zezi, kan li vinn lor later, si nou kapav dir li ti avek Leper, me li kit lesiel, me nou kone ki Leper ti an li an tou tan, li montre nou kouma kapav viv lor later antan ki imin e kouma laprezans de Die kapav e bizin toultan prevalwar. Me zis pou le bi d'explike, se ki li ti avek Lesegner, me li finn kit lesiel e li finn retourn, li finn vinn plito lor later. E mwa, mo krwar ki, si nou kapav explik li ainsi, dan enn moman, kouma dir, ebien, li ti kot a kot avek Leper, me li finn aksepte pou vinn lor later, donn so lavi pou nou, e kot la pou kapav zwenn li a nou dan tou seki nou ena pou fer, dan tou seki nou ena pou antreprann, dan tou nou bann demars, dan tou nou lavansman, dan, ebien, nou seminnman, dan nou lavi lor sa later la, li an nou e li kotakot avek nou. E kan nou, nou an partenaria dan set absoli. Sa se enn absoli, sa. Ki nou pa kapav dir, nou pe port, mo kone ki Zezi ena dir koumsa, port nou lakrwa e swiv li. Me eski se pa formidab se matin pou nou rapel nou ki si ena enn pwa, si ena enn fardo ki nou pe sarye, Zezi kotakot avek nou e li finn fer li, li fini fer li vinn eze e leze. E kot la nou kapav respire, e ki nou kapav vreman dir ki sak zour, se enn zour ki Lesegner inn kree, afin ki nou kapav rezwir, e afin ki nou kapav et zwaye, e afin ki nou kapav et ere dan sa zour la. Ou panse, tou sa bann panse la, li formidab, e nou kapav pans lor la kan nou pe manz nou, ebien, dinn roti ouswa nou poul roti. Pa ti pou bon ki nou anmemtan pe pans lor tou sa kado ki Zezi ete pou nou la azordi? Pep de Die, zot eme. Parol de Die dir, vous êtes les bien-aimés. Nous sommes les bien-aimés. E sa pa pou sanze. Se enn lot absoli lor lakel, ebien, nou kapav rezwir nou an set sezon de fet. Die so lagras, so lape, me sirtou, pou rezime, Jésus est avec vous, Jésus est avec nous, et Jésus est venu pour demeurer en nous. Merci Seigneur pour ce beau cadeau. Amen. Les Mages, zot ti amenn tout sort de parfin, zot ti amenn, ebien, se kado vizavi de Zezi. E nou kone ki nou, nou finn, ebien, resevwar Zezi kom kado. Enn zour, David dir koumsa, mo pa pou donn a Leternel rien ki pa kout mwa kelke soz. E kan la, enn terin ti pe et ofer a li, li dir non, li pou pey lepri. E se matin, leski nou kapav, avek sa panse la, amenn nou ladim, nou lofrand? E nou kone ki an se tan de fet, donn kado adrwat, agos, sa li pa pou kelkepar fer nou tike pou nou donn nou lofrand, nou ladim, nou amenn li dan lamezon di Segner, parski nou kone ki Lesegner li pou rann nou, ou plito li pou konble nou avek dabondant gras e dabondant provizion. Mersi, Segner, pou to provizion dan nou vi, e mersi ki to selwi ki promet nou, to pou, Segner, donn nou enn mezir sere, sekoue e ki deborde. Amen.